Иван Иванович, Иван Никифорович, Нанхади Харсолган Оинда, Геннадий Чаптыков, Уга Махалгойнапча. Анан чаяну мазы сынып киртіндірші, мынды қылықтығы пазы тудунстығы Иван Никифорович. Анан матырыным зық чүріпті кізі, чипустың үшін тұрс болыр. Ол пасты пірдепіл бол бенже, хади олың айсюстың үшін идей ертірі тарынызырға чарир. Чиусыны біз ол хырстабыз чарға читпаршы. Кшигіле неме үшін чүртастозу дұр көдір мүджірас ханы олыңай чүртаста да болпарадыр. Анын арпу ойыны көрікже хатхы күлкінің ұдырлан. Хынған артистың пайрымның иріне чон залға толдыры чылған. Пішем сол шықты қалынан. Пішем папызым. Ну, мамызым тоже көрген мен анын. Но педе көргенде ол қайдар таланттық кізі Геннадий Чаптыков. И шақсы көрсі спектакльдарында бұл соңды енан қайды, ну, десетін пісті тада шоуын өріндірші. Шаскалық болсын Геннадий Николаевич, Амырхазық шықты болсын, Прайни Малера шықтысты бұл, наш келген шылды прай шақсы болсын. Россияның паза Хакасының саблық артизін түрен күнінің паза 30 жыл чаячы тоғызының алғыстерға Алтай, Тыва, паза Саха, Якутиядың нанжылары келгінер. Генала біз 35 жыл қожау нөкір болып түріп дедіміз. Красноярста институт искусствты божатқанымыз. Оның бері біз білелі нөкірлер. Мен институттыр өнтірала бері байрамдарға бері айылтап келіп, мында таңыжып, мында жүріп, театрды жақшы білер, мында артистерді өзе білерім. Оның үшін де мында Хакасияның көрөчілеріне нөкірлерге база Генаны жөмөп турган үчүн жан биянымды айтадым. Театрдын паскы Геннадий Чаптыков хос фильмдерде сурунган. Чингисхандын чазды фильмде Сынгумны ойнан уга туруштуруп болпорган улумы. Николай Федорович Катановтын ар фильмде саблык учунайны киртендире чаяп салган. Режиссерлар артистке аймак паскы кылыкты, оңдайлык, синик, омалар коркпин передерлер. Ол пулганына изестик бүтүрчү. Саблық артистан ерпазы пұл пайрымның ердің көгілі чыр сум редакцияның пазағы көзден да толдырызнан көрбалар зар.